Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Tradisyon. Pikan, pikan. Gili, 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 gili. An lanmen ka lavé lòt, dé men ka lavé figi. Ansanm, ansanm. Yep, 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 people! Kijan zòt konèkté zòt? Paskè jòdi-la sé on jou ki enpòtan. La Gwadloup a maké ankò on fwa listwa. Nou ka voyé on pakèt lanmou ba tout moun ka gadé nou. Tout moun Granntè, tout moun Bastè, Marigalant, lé Sentè dè wo, tè dè ba, La Dézirad, Sen-Marten, Sen-Martin, Sen-Bart, Ayiti, Sen-Domeng, Lagwiyàn, Larényon, tout Lakarayib. Miami, New York, Porto Rico, Kanada, Kébèk, Toronto, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux. Mé èvè nou, timoun a péyi-la. Atann, atann, boujé rèd zòt ankò. Timoun a péyi-la. Vis-chanpyon di mond. Mi foto a'y. É i la èvè nou. Paskè jénès-la ka fè onlo biten. Ni onlo jénès ki ka réprézanté. Mé malérèzman, yo pa montré yo. Alò mété yo douvan la. Mété yo douvan konsa la. Gadé kaméra-la ki la. Avè gonflé. Gadé, gadé méday-la ki an pwatray a'y. Vis-chanpyon di mond dè jiu-jitsu, Abu Dhabi. Mehdi, timoun Gwadloup, timoun Sentàn, i avè nou. Ay sizé'w pou èspliké nou sa. I dè ka di mésyé, ka Chica ka fè anfen, mésyé, an sòti adan konbyen è d'avyon, Chica menm ja kriyé mwen, Chica menm ja di mwen, ja fè mwen pasé an radyo, ja monté konbin avè madanm an mwen, avè lézanmi, mennen mwen an radyo-la, mennen mwen an télé-la. Mé Mehdi, an pé pa lésé'w antré an Gwadloup san moun sav kè ou vis-chanpyon di mond a Abu Dhabi é kè ou chanpyon di mond pa ékip avè lékip dè Frans é kè ou ka rantré Gwadloup enkognito konsa. Prézanté'w, ki moun ou yé? Alò, mwen sé Luth Mehdi, an sé on ti boug Sentàn, ti boug Gwadloup. É ben, an pé di'w, bon, konnèt mwen, avan té ka fè judo. É dépi kèlkè lanné, bon, an ka fè jiu-jitsu. An koumansé éséyé dévlopé jiu-jitsu-la. A lépòk, bon, ja fè dé staj avè jistèman dé chanpyon di mond. Sé vou ki té vin entèvyouvé nou asi on staj nou té... Ou té ka fè dé chanpyon di mond vin an Gwadloup, pa ka sonjé sa? Wi. Pou sa ka vyéyi nou, en. Bon, wè. É la, bon, nou pati adan optik pou fè monté level-la. Donk, mwen ka mété lanmen a la pat, le pied à l'étrier, é ay chèché sé tit-la osi, kwa. Donk, la, an ka rèvin dè Abu Dhabi, an raté chanpyona di mond-la dè pé. Donk, an ké gadé si lanné pwochèn, an ké éséyé pati pou sa. Lè ou ka di ou raté chanpyona di mond-la, an pa dakò èvè'w. Wi. On peut pas toujours gagner. An dakò èvè'w, mé... Ka ki an kou a'w la, montré'y, montré'y. Wi. Ou ni méday d'arjan-la. Wi. I ka montré'w on nòt étap. Ou pé pa rivé an chanpyona di mond èt chanpyon tousuit. Wi, sé klè, mé an vé di, an sav la an péché, paskè an... Ou kwè sé fòt a'w? Ou té pé chanpyon. An té pé chanpyon. An ka santi sa kanmenm. Paskè... É ka i manké'w? Ben, adan jiu-jitsu fighting la, ni twa faz, ni pwen pyé, kò a kò é sòl. É an vé di'w kè la an péché, sé an pati dé, sé tou sa ki judo. An té ni dé ti mankman paskè an pa ka antréné asé an judo-la ankò. Ou souzèstimé judo-la. Ou koumansé fouté kou pyé, kou pwen, en, o sòl, ou oubliyé judo, an fè tou sa lanné judo, an pa bizwen fè sa ankò. Non, mé sé kè bon, apré, ou ka plis priviléjyé sa ou pa té fò adan. Donk, mé apré, an pwen pyé, donk la, an byen, an sòl, an byen. Donk la, fò mwen rètounen vè lé... Lé baz. Pa pè di lé baz. Donk, an kay vwè sé boug a Gwadloup la, piskè fò sav kè isidan ni on izin a chanpyon nivo judo. Donk, an kay rètounen vè yo, épi pou mwen antréné mwen, an kay rèkoumansé judo-la. Alò, Mehdi, ka ki an kou a'w? An pa byen konprann. On méday. Mé méday kisa? Wi, méday d'arjan. Sa fè réprézanté kwa? Ében, sa vé di ke an fin dézyèm adan katégori an mwen. Dézyèm, sa vé di ou vis chanpyon, i pa enmé vis-la menm, en. Non. Sé vis-la i pa enmé avan chanpyon-la. Ou ka santi ou té ka kasé tèt-la pou lonè-la. Wi, mé ou ka santi pou lonè-la gannyé'w, mé nòmalman. Ou toujou anvi myé fè, épi lè ou ka pati, lè ou ka anchéné lé avyon pou pé sa jous la, ou anvi sòti kanmenm avè méday dò la. Mé konbyen è d'avyon pou ay jou la Abu Dhabi? Ben, an fè 8 è vòl de Gwadloup a Pari, apré 1 è pou alé Lond, apéprè, wè, dapré mwen, 1 è, é apré sa, pétèt 7 è a 8, 7 è pou mwen pé sa Abu Dhabi, 7 è, 8 è. Donk, an sé prè di Qatar? Prè di Qatar. Oh, vwala, Lé Émira Arab, tousa, yo té la. Pa manti, chanm-la té bèl. Chanm-la yo ba'w la, ki jan i té yé? Ah, yo ban mwen on sòt de... I té ka fè omwen 40 fwa pyès-la, la nou yé la. An té avan-dènyé étaj, é an té ni, onètman, sé... Mé ka vwè sa, bouch a'w ka ri, ou ka plè jwa. Kouman, ka té ni chanm-la kon sa? Ah, non, mé chanm-la té bèl, chanm-la té bèl. Bèl bennwa, épi ke... Bennwa, wi, biten. An té ni bennwa, mab, é on bèl vi, é an vé di'w, pisin-la té jis anwo an mwen, o 20èm étaj, té ni on pisin chofé, èvè on sona é on amam, é té ni on biten a masaj. Alò, an pasan, si ou ké pé zoumé, paskè pétèt dé moun ka vwè'y la, zoumé'y. Paskè fò yo sav ke ékip de Frans, zò ka vwè'y, en. Sé on jenn Gwadloupéyen ki an ékip de Frans, mé ki ka viv é travay Gwadloup. Donk, an té vé tout moun aplodi. Parce qu'il a fait le choix de rester au pays et de revenir au pays. Et malgré le fait qu'il soit resté au pays, eh ben, vice-champion du monde, an ka di de France. Vice-champion du monde. É chanpyon pa ékip, mé pa two enmé di sa, pa sa. Poukwa? I préféré, en? Sa vé di ke ou té préféré tit a'w tousèl. Mé sa sé on biten ki nòmal. An vé di'w, sa sé, la sé tout nasyon-la ka pòté, lè sé ékip-la, mé lè sé vou, lè ou an endividyèl, ou chanpyon di monn, ou chanpyon di monn adan katégori a'w, sé vou ki travay. Waw! Mé di, boug-la ki gannyé'w la la, kè i té ni an plis ki'w? Ben, kòman di'w, an nivo pati 1, an té vréman au-dessus du lot pa rapò a li. Sé an pati 2 la sa péché, mé misyé sé déja d'une, sé on ex bon judoka ki té ni on karyè o nivo entènasyonal an judo. Donk, misyé sé on pwofésyonèl. Wi, pa kont. É vou sé on amatè kont on pwofésyonèl? Misyé ka fè yenki sa, misyé ka... Travay a misyé sé fè jiu-jitsu. Travay a'y sé sa. É yo ni dé bèl staff, an vé di. Non, mé atann, ni on moun pa konprann. Misyé pwofésyonèl. Vou fò lévé tou lé maten, ay travay pou nouri fanmi-an, pou ni salè a'w, é ou ka fè jiu-jitsu an amatè, pa an pasyon. É ou sòti vis-chanpyon, sa ankò pi fò, du monde. Sa ankò pi fò. Sa ankò pi fò ankò. Alò, ka èspéré lanné pwochèn, lé sponsò, lé zotorité konpétan ké mizé si'w, paskè si malgré kè ou pa pwofésyonèl, ou rivé fouté dé pwofésyonèl é pran dézyèm plas mondyal-la, an ka pansé kè si yo soutyenn vou, ou pé vin chanpyon di monn. Wi, sé pa an pé, an ké. Sa, di mwen sa, mi sé sa an mé tann. Sé pa an pé, an ké, an vé. Sentàn. Sentàn ki koté? Gwadloup? Wi. An ka santi sa, paskè ou pa molo. Mé lè ou wè sé mésyé, kijan ou santi'w lè ou twouvé'w la, paskè tout lé nasyon-la, ou la, sé pou Sentàn, sé pou Gwadloup, ou Abu Dhabi. Mé, an vé... Kijan ou santi'w? Sa ka fè'w plézi, épi dè vré kè di, kòman di, té ni anlo nasyon la, té ni menm dé il. Sé, an vé di, té ni on ti gout biten amè adan bouch an mwen, dans le sens où an pé pa pou la Gwadloup, an toujou ka konbat pou Lafrans, an ka gadé lil Moris, ki sé lil Moris. Yo kay réprézanté konbatan yo, té ni dé boug Sendomeng, té ni dé boug, anfen, té ni plen il an konnèt ki té ka réprézanté il a yo. Mé ou té anvi réprézanté la Gwadloup? A wi, sé klè. Paskè ou ka santi si sé té pou la Gwadloup, ou té gannyé, mé kòm sé té pou Lafrans, ou té... Fò ni antrènman-la kanmenm, mé an vé di, ni dan sèten spò, kon le taekwondo, yo kay réprézanté dirèkteman. Yo ka voyé an gwo fòs ba yo, jistèman. Wi. Yo ka réprézanté yo menm la Gwadloup, sé vré. Non, mé bon, ni dé évolisyon a ni, mé bon, apré, sa, ou pé pa blamé on kontraryété, épi kè sa bèl osi. Paskè Lafrans, sé on biten. An pé rètyenn vou tèlman lontan, paskè an sav kè ou fè bon konférans de près an Frans, tout moun té vé fè foto èvè'w, a laéwopò ankò. Wi, sa fè... Té ni on bèl komité dakèy. Èvè ou pa menm sav kè yo té chayé an radyo, an télé èvè mwen. Non, mé jistèman. Oblijé, paskè sé enpòtan kè nou montré jénès-la ka réyisi. Sé enpòtan osi kè nou montré kè an Gwadloup, nou ni dé talan. Mé sé pa yenki di sa, fò ba yo osi lé mwayen osi, paskè lè on ti jenn konsa, é la kay voyé on kout gèl, ou ka konnèt mwen. Lè on ti jenn konsa, en, kalé. Sòti dè Sentàn, sòti dè Gwadloup, ka travay toulé jou é ka rivé èt vis-chanpyon di monn, nòmalman, toulé médya dè tèl ayéwopò ka atann li. Mi sé la an pa dakò la. Paskè lè sé pou montré an jenn ka fè on biten dè négatif, ou pa oblijé kriyé pon moun. Tout moun la. Boug-la vis-chanpyon di monn. Zò pa imajiné ka sa vé di? Koté pwofésyonèl. Gayar boug-la enb la. A layéwopò té bandé moun ka atann boug-la. Lé enstans dè télé ka atann boug-la, voyé flè avè dé ti mis, tout biten, gwo kaka tapé. Eskizé mwen. Zò ké di, wè, sé zanmi Archika, non, zò ka di sa, non. Mi sé sa jénès an nou bizwen vwè. Dé zègzanp a dé moun kè yo konnèt, kè yo pé rèkonnèt. Tout moun té ka atann boug-la. Boug-la chanpyon di monn pa ékip. Gadé, gadé, gadé sa. Zò ka vwè la, sé on kat ki ni foto a boug-la ka montré ki moun boug-la yé. Zò ka vwè gadé la, blé, blan, wouj la ki anba a'y. Louis Medy. Mwen konnèt li dépi o lisé. Zò konnèt li, sé koupé koupé lòk sa, gadé byen. Paskè i bay objèktif. Reprann le sport, devni chanpyon di monn, i tou pré, i vis-chanpyon. Nou ka aplodi sa, sa fò. Mé mwen ka pran si mwen pou di sa pa nòmal. Toulé médya dè télé ka atann boug-la. Paskè boug-la ka antréné an Gwadloup, i ka viv an Gwadloup, i ka travay an Gwadloup. I té pé pa pati anba la, o. Ka émira-la di'w, qu'est-ce que tu veux ? Lè ou fin, ka yo di'w, ka émira-la di'w ? Wi, ni on émira arab ki mandé mwen ka an vé. Mé bon. Ében, ka boug-la té vé, boug-la té vé rètounen an péyi a'y, rantré an péyi a'y enbleman, mi la. É sé mwen ki fòsé'y pasé latélé, pa té vé, en. Zò ka vwè. An ka big up Kléla ki avè nou, nou ka montré Kléla. Zò ka vwè kè boug-la pa boug ki enmé palé, biten konsa, mwen ka fòsé'y. Èskè zò ni on kèsyon a pozé'y ? Pandan i la, pwofité. Non, déja, prèmyé biten pou nou fè, sé félisité on jenn ki ka rivé. Sa pa évidan, nou konnèt tout difikilté ki ni lè ou ka travay, lè ou ni on fanmi, ou ni on sèten nonb dè choz. É pou rivé a alyé antrènman, pou fè tou sela, é pou kay an Frans. É déja pou yo pé sélèksyoné an ékip dè Frans, i ni on gwo valè. É kè an ka touvé kanmenm, lè ou vwè ou di mwen, misyé sé on chanpyon di monn. Mé apa manti, atann, atann, an ka fè biten. Ban mwen méday-la, paskè méday yo ka koumansé tonm, ban mwen la, ban mwen la. Abu Dhabi, on émira ki mété'y, an pa ni lèj la, mé bon, an konprann sé mwen émira-la. Mété an wou, mi. An pé mété an wou, paskè sa pa mérité. Atann, en. An ké kenbé. Mi kat-la pou pé vwè, vrèman, an pa manti, sé on kat ofisyèl, èvè biten-la, gadé ki moun, ki non a'y. Zò pé gadé si entènèt, si Google, tout koté. Zò ké vwè non a'y, sé byen. Louis Medy. Hein ? C'est bien un enfant de Guadeloupe. Un enfant de Guadeloupe, de Sainte-Anne, qui a fait sa scolarité à Sainte-Anne, en Guadeloupe, et qui est vice-champion du monde. Ka zò ka pansé dè sa ? Déja. É boug-la ka rètounen an péyi-la, incognito ? C'est pas normal. Déja, lè ou mèt tousa an men mwen, ou ja fè nou vis-chanpyon a kannaval. Alò, pé montré tout moun, en ? Wi, wi, tout moun ka pé vwè. Kè sé pa di pipo. Donk, si dé moun vé réyaji, yo pé kriyé nou 05 90 96 10 10. Nòmalman, i dwèt an prèmyé paj tout jounal, i dwèt an toulé jou, tout télé dwèt envité, tout radyo dwèt ka palé dè sa, pou té ankourajé lézòt a fè. Jistèman, Medy, ki mésaj ou ni ba tout jenn ki ni on rèv ? Ében, pa janmen abandoné, en, an vé di, fò, lè ou ni on rèv, fò éséyé pousuiv li, é menm si dé moun ka éséyé diswadé'w, é miltipliyé. Nou ka pran on apèl, ni téléfòn-la ki soné. Allô ? Oui, bonsoir, Chicanos. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? C'est Rosie de Pointe-à-Pitre. Oui, on t'écoute, vas-y. Je veux juste savoir si le petit jeune a l'intention d'enseigner, est-ce qu'il a l'intention d'enseigner pour que je puisse envoyer mon petit garçon avec lui ? Bon, eh ben, il est là, pose la question en direct. Vas-y, mettez en direct. Medy, réponn. Ok, ok, merci. Oui, oui, normalement, je vais, comme je disais à Chicanos, hein, à présent, c'est ce qu'on m'apporte, c'est le retransmettre aux autres. Donc, je vais intervenir dans des clubs, et notamment sur un club sur Pointe-à-Pitre. Donc, je pense que vous pourrez prendre une licence avec nous. Alò, ni on lòt biten a di ankò. Sé kè spò-la i ka pratiké la, wi, chanpyon, vis-chanpyon di monn la, pa ni an Gwadloup. Zò konprann sa an ka di la ? Zò konprann sa an di ou pa? Spò-la kè vis chanpyon di monn la ladan, ègzaktèman, pa ni an Gwadloup. I koumansé, kanmenm, i koumansé. I koumansé, mé i sòti dévlopé. Wi. I pa ni an chak komin. Non, non. Donk sé pou sa an ka rebondi si kèsyon a madanm-la. Wi, wi. Pa ni an chak komin. Non. Donk sa ankò pli fò, pli valorizan dè vwè kè tout lé strikti po'w an plas, é malgré sa, ou dézyèm, mon frè. Un, deux. Nou ka pran lòt apèl. Alo? Alo? Wi, bonswa. Bonswa. Nou ka kouté'w. Ouais, je voulais féliciter Mehdi. Tu nous appelles d'où ? De la Guadeloupe. La Guadeloupe, quelle commune ? Pointe-à-Pitre. Pointe-à-Pitre, eh ben Mehdi t'écoute, Mehdi. Je voulais dire à Mehdi, félicitations, qu'il est tout beau comme sa chanté locks. Et c'est bien qu'il transmet son savoir aux jeunes. Mais c'est qui ? Si tu me connais avec des locks, c'est que tu me connais. Mais on se connaît. Je donnerai un indice à mon pote Chicalote pour lui dire un coca, c'est un coca, un coca n'est pas un Pepsi. Ah ouais, sa sé mon frè ki palé la. É an ka di'w, si i pran téléfòn-la pou, la ké di'w ki moun talè, ou ké soté. Ouais. Ou konnèt li trè byen. Sa sé frè an mwen ka palé. Un coca, c'est un coca, un coca, c'est pas un Pepsi. Alors, la famille, alors justement, pendant que t'es au téléphone, mon frère, comment ça s'est passé du côté de l'incendie ? Ben, c'était très dur, très, très, très dur, et on a dû évacuer tous les élèves de manière à éviter l'incendie, tout ça. Mais ce qui est désolant, c'est de voir comment il y a des familles qui ont tout perdu au niveau de leur maison, de leur voiture, de tout ça. C'est très, très triste même, très douloureux. C'est ça que j'ai entendu, qu'il y a beaucoup de familles qui ont tout perdu et qui ne savent même pas où se loger aujourd'hui, ce soir. Voilà. Donc, c'est vraiment triste et désolant. Et voilà, donc on attendra un communiqué à savoir pour demain s'il y a évidemment l'établissement est ouvert ou pas. Mais en tout cas, je voulais féliciter Mehdi. Et je veux juste lui dire que Mehdi, félicitations et que tu continues à émerveiller ton savoir et à transmettre, parce que c'est très important de transmettre. Et il n'y a pas que Teddy Riner, il y a Mehdi aussi. Et Mehdi. Mèt méday-la an kou a'w, mèt méday-la an kou a'w pou yo pé vwè'y. Sa enpòtan, mété'y. Mais c'est un homme que son cœur, c'est déjà une médaille. Son cœur, c'est déjà une médaille. Ou tann ? Ah, ça fait plaisir en tout cas. Ça fait vraiment plaisir. Son cœur. Et je vais lui dire, c'est qui qui l'appelle là ? C'est Carcass qui... Carcass ka palé ba'w, lafanmi, la. Ah, merci, merci mon frère. Voilà. Ok, Mehdi. Eh bien, bonne continuation. Et puis, espérons que la ville de Sainte-Anne et que font les hommages qu'il faut pour toi aussi. La ville de Sainte-Anne, ében, la région, tout moun-la pétèt rèsèvwè'w an gran ponp, lafanmi, en. Mé ni on moun Sentàn ki fè déplasman-la, en. Ében, nou ka rèmèsyé'y. Wi, sé on pèsonalité, mé bon, misié. Nou ké mandé misié Sadip, ki sé lanbasadè de Sainte-Anne, de faire un hommage pour toi. Dakò. Ok. Ou tann Mehdi ? Merci beaucoup, mon frère. Ében, big up Vivi, ou ka konnèt lafanmi. Yes, I. Boum. Boum. Ében, nou ka rèmèsyé Lòm Carcass, ou wè Lòm Carcass ki on pèsonn. Wi, sa fè plézi. Ében vwala, ou sé fyèté a péyi-la, ében toujou, toujou sonjé sa, ou sòti Gwadloup, rèbay sa yo ba'w, rèba lé jenn, paskè èskè ou ka sonjé lè ou koumansé judo ? Wi. Exactement. Èskè ou té janmen pansé on jou kè ou té vis-chanpyon di monn de jiu-jitsu ? Non, ditou. Ében vwala. Ében nou ka rèmèsyé'w. Bon, alò nou ka rèsèvwè Kléla, alò Kléla, kijan zòt ? Nou la, trankil. Ében nou ka kouté zòt. Déja ka rèmèsyé Kléla paskè sa pa té prévi. Non, mwen, émisyon-an sé té avè zòt. Mé i vin laéwopò, di non, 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 paskè avyon-an té ni rèta. Èl té pou ay fè sa avan. É finalman, avyon-an té ni rèta. Donk, nou ka rèmèsyé zòt dè lanmou-la kè zòt ka ban nou la pou té pé fè pasé émisyon-la. Sa trè enpòtan. Sa té toutafè. Chicanos, eskizé mwen. Rèmèsyé Chicanos é Gaël Marion de Touchik pou akèy-la, kwa, paskè an pa té sav. Donk, antouka, sa ka vréman, sa ka touché mwen. Ében, mèsi lafanmi. Sa ka fè nou anpil plézi kè nou pé patisipé d'une certaine façon. Sa té méyè kè pétèt nou patisipé an amon é pou bay fòs-la pou monté. Mé aprézan kè Lagwadloup konnèt li, é Lagwadloup sav, é sa an rèmaké, an pa té konnèt li, sa an rèmaké jòdla, sé kè i di'w kè i ké chanpyon di monn. Wi, wi, wi. I pwomèt nou sa, en. Donk, sé on pwomès, sé sa. I pwomèt nou, wi, é fò nou ki akonpanyé'y, é an ka èspéré kè nou ké rèkwazé lè i ké chanpyon di monn isidan. Non, mé sé, i ka viv, i ka viv, i ka travay isidan. Non, non, mé an vé di'w an Kanal 10 la. Wi, wi, oblijé, oblijé. Paskè sa vini onlo chanpyon ki ka pati, Mé sa ki fò, i la. Boug-la, i menm, si an pa té zòt sa, zòt pa té menm sav sa. Man ka éséyé fè, i di, mé bon, i pa two enmé di, wè sa. I trè enmé. Ében vwala, nou ka dékouvè an prèmyé ti èkstrè. An ni sipriz ba zòt osi, zòt ka konsa. Atansyon. On veut prendre, c'est-à-dire on regarde vers nos racines pour savoir où on va vraiment. Voilà, en fait, c'est ce thème-là que nous allons vous présenter, vous allez voir. Et nous avons utilisé des matières premières, des matières naturelles. C'est-à-dire que vous verrez le pagne devant, c'est de la fibre de banane que nous avons travaillée comme de la ficelle, de la fibre de banane. Derrière, c'est du jute défilé. Et nous avons aussi derrière du bois patate, manjé lapen sec. Et nous avons décoré un petit peu le masque qui nous montre l'avenir, enfin là où on va, là où nous sommes enracinés. Et donc voilà, et voilà, c'est ça. Et sur la peau, nous avons mis un petit peu les initiales du groupe Kléla. Voilà, merci. Bravo, bravo. Alors, très, très beau thème quand même, hein. Toujours regarder vers ses racines pour pouvoir aller de l'avant. Parce que c'est vrai qu'on a besoin de savoir d'où on vient pour savoir où on va. Est-ce que vous êtes d'accord ? Alò, ki moun ki pé di mwen poukwa tout lé mouvman kiltirèl ka fè on pòz a Fon-Lojé ? Èskè zòt konnèt listwa a zòt ? Èskè zòt konnèt kilti a zòt ? Èskè zòt konnèt patrimwàn a zòt ? Poukwa lé mouvman kiltirèl ka fè on pòz a Fon-Lojé ? Mi an kèsyon, mi. Ki moun ki pé réponn mwen ? Alors Rachel, est-ce que tu as eu des réponses sur le direct ? Ah ben oui, hein. Sur le direct, qu'est-ce que je lis ? Qu'est-ce que je lis ? Ludmina nous dit boum boum, sa pété. Atansyon lé fi. Ay mandé lézansyen. Sa enpòtan paskè an sèten kè ni onlo moun ki adan mouvman kiltirèl ka fè pòz Fon-Lojé, yo pa menm sav poukwa. Boudoum ! Alors Rachel, sur les réseaux, ça donne quoi ? Sur les réseaux, les gens, ils sont chauds. Qu'est-ce qu'ils disent ? Gladys. Gladys nous dit c'est la Mové nouvèl, mé ni onlo bon nouvèl osi ka fèt an péyi-la, é an ni an gran pansé pou l'homme qu'on appelle Pedro Pécastin. Je l'ai eu hier, pour toutes les personnes qui suivent mon émission radio tous les jours, 16h, 17h, c'est FM 103 sur la FM. On l'a vu en direct. C'est un jeune de Guadeloupe, un jeune de Petit-Bourg, qui participe à l'émission. Zòt bien sav ki émisyon ? Ki émisyon ? Ki émisyon ka palé dè manjé ? An émisyon nasyonal. Asi an chèn M, bon. Hein? É Top Chef, bref, bref, zò konprann? Hein? Objectif Top Chef, an ké di, paskè sé an jenn Gwadloupéyen, fò. Ben, sé an jenn, Pedro Pécastel. Donk, pa raté yo swè-la, lé moun ki an Gwadloup, lé moun ki an Frans, zò vwè kijan i réprézanté la Guadeloupe dignement. Hier, j'étais en direct avec lui, et franchement, an fiè dè vwè kè ni dé jenn Gwadloup ki ka pati é ki ka réprézanté la Guadeloupe à l'international. É an ka di, Pedro, nou fiè dè'w, kontinyé, pa lagé, ay ankò pi lwen é chatouyé Tchèbès ban mwen. Fè Tchèbès sav kijan manjé an nou bon, fè Tchèbès sav kijan nou ni présyon an péyi-la. Donk, tout moun a gadé, non, ay kwè sé non-la, sé Pedro Pécastel. Oké? Nou ka voyé an gwo fòs ba'y, ki ka réprézanté la Guadeloupe, c'est un jeune de Petit-Bourg, dans l'émission Objectif Top Chef. Donk, sa ki an Gwadloup, ki an Matinik, ki an Giyàn, gadé'y oswè-la. Sa ki an Frans, ki ja vwè'y ou ki raté'y, ay gadé replay-la, paskè sé timoun a péyi-la, fò nou onoré. Dayè, nou ka aplodi, tout moun ka aplodi. Ala, ni anlo moun ka réprézanté, ka ba fòs-la. Bon, alò, lafanmi, ki moun ka palé an prèmyé? Prézanté zòt. Wè, alò, mwen sé Alain Razin, prézidan Klé-la. Prézidan Klé-la, nou ka voyé fòs ba'y. Apré. Alors, moi, je suis... Bonsoir. Bonsoir. Je suis Léna Boisseron, je suis membre actif de Klé-la. Ka ou ka fè an gwoup-la? Ében, ka an ka fè? Je suis au bureau depuis, ça va faire 3 ans. Sèkrétèz? On fait ça en créole? Sèkrétèz. Ah bon. Sèkrétèz. Et aussi an mizisyèn, an té renmen chan, mé aprézan an mizisyèn dépi 2, 3 lanné. Ou mizisyèn ou ka tchoké mizik? Paskè sa, Klé-la pa ni tchoké mizik, en. Klé-la sé mizik, sé ki enstriman ou ka jwé? An té ka jwé tanbou chan, é lanné-lasa an koumansé aprann lakonk. Kilès ki pi fasil, kilès ki pi rèd? Tala an plis enmé la, pou lè moman, an ka pansé kè sé konk-la. Poukwa? An pa sav. I ni an vibrasyon spésyal. Anfen, bref, il est très tôt, il est 17h35, hein. Nou pé rantré pi fon adan biten a lanbi-la. Anfen, bref. La saison du lambi est ouverte, je crois, toujours. Byen kè kaz an nou lanbi, sé bon. Bon, bref. Alors, la famille, présente-toi. Ében, mwen sé Bigor Rudy, mé an sé an mizisyen a Klé-la, tout simplement. Ka ou ka jwé? Tanbou chan. Tanbou chan la? An fidèl a'y dépi. Bon, nou ka gadé sa, ban mwen mizik-la, bouch a'w, annou ay. Tougoulou, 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 tou. Atansyon, nou ka jijé si i bon, i pa bon. Annou ay. Fò ou sav chanté an tèt a'w, apré mété an mizik. Mé mété an bouch a'w. Annou ay. Atansyon, tout la Gwadloup, la Matinik, la Giyàn, tout la Karayib ka gadé'w, Lafrans ka gadé'w, pa twonpé'w. Tougoulou, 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 tou. Tougoulou, tougoulou, tougoulou. Rété'w la. Tou. Prézanté'w. Alò, mwen sé Jean René Urgin. Mwen osi sé tanbou chan osi an ka jwé, mwen. Dakò. É ki wòl a'w an Klé-la? An ka jwé tanbou chan. Ében, annou ay, ban nou bouch a'w. Takalaka, takalaka, takalaka. Ban nou ta'w. Takalaka, takalaka, takalaka. Konk. Takalaka, takalaka, takalaka. Takalaka, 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 takalaka. Ok, chak moun ka jwé enstriman, annou ay. Atann, pa ni kontrabas la. Kontrabas la. Ah. Mé, i konsidéré, ben, atann, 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 nou ka fè byen pandan 1 minit. Atansyon, atansyon. Tanbou chan, annou ay. Pa manti, a kaz a'w zòt ka dansé. Non, non, non. Pa manti, kèlkeswa la zòt ka gadé, zòt ka dansé. Èskè zòt té ka dansé? Pa manti ban nou. Di nou, èskè zòt té ka dansé? Èskè zòt té ja adan? Ban gadé. Zòt té adan ou pa? Nou ka mandé nou rèfè on dènyé fwa, wè. Wè. Nou ka rèfè on dènyé fwa. Konk. Pon, pon. Tougoulou, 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 tou. Pon, pon. Bas. I bèl, i bèl, aplodi sa bèl. Alò, ni dé moun ka di, mé wè, poukwa yo pa vin avè enstriman a yo? Atann, kannaval-la poko pati. Nou wè, pou menm, nou poko manjé pon. Nou poko manjé pon. Pèsonèlman, mwen, pou Nwèl, sé sa an ka manjé. Ka ou ka manjé pou Nwèl? Ou ka manjé. Ou denn? Non, denn plito. Ou pa manjé denn? An pa manjé kochon. Oh, machè, machè. É, fò ou manjé pou Nwèl? Kochon, tout lè. Non, fò ban mwen pri-la. Fò ban mwen pri-la. Oh, jenn ti kochon an manjé. Ah, kochon dè lè. Kochon dè lè. É vou, lafanmi, ka ou manjé pou Nwèl? Ében, imajiné, an fèt, lè 24 désanm, sé pou di'w. Ka ou manjé? Ében, kochon. Mé kijan kochon-la ka fè? Oh, kochon, ou ni lagrip ou tala. É vou, ka ou manjé, lafanmi, pou Nwèl? Alò, mwen pa manjé pò, mwen ka manjé kochon, pa kont. Fémèl a kochon. Pa manjé véra. Wi, absoliman. Véra ou manjé, fè on bri a véra-la. Kijan véra-la ka fè? Eh, tala, i ni on gwo bri, bon. Kijan i ka fè véra-la? Fè véra-la. Way, way, way. Ki moun ka manjé kochon? Lévé lanmen. Ah wè. Bon, alò, mwen, pèsonèlman, ka tyenn eskizé mwen pou lé moun ki pa manjé kochon, mé mwen menm pou Nwèl, sé kochon, sosison, janbon, lawdon, kochon, kochon. A tout sòs. É ki pwèl-la nou pa manjé? On sèl biten an pa manjé an kochon-la. Non, dé biten, twa biten an pa manjé an kochon. Sabo a'y. Il y a des enfants sur le plateau, je vais pas dire le mot. Du cochon. Èvè zorèy a'y. Sinon, ki kwenn-la, ki djèl-la, ki kochon, kochon bon! Sé vré ou pa? Wi, absoliman. Alò, sa byen konprann, pou Nwèl-la, zò ka manjé lokal. Wi. Sa bèbè a pwodui. Ah, sa. Bon, alò. Déja, nou ka envité'w a manjé kochon. Nou ka envité'w a manjé kochon. Vwala, chanté Nwèl an nou lè 20 désanm, a lokal-la. Lafanmi, ou dwèt mèt tout moun an pwoblèm la, wi. Ki tan chanté Nwèl-la? Lè 20 désanm, an lokal-la. Ében, lè 20 désanm, avan lè 20 désanm, ou sav ki biten, zòt sé prèmyé gwoup ki la. Nòmalman, tou lé 5 è, apati di 1é désanm, sé chanté Nwèl, donk sé zòt ki kay ouvè'y. Nou kay fè on ti chanson a Nwèl, zòt paré? Enn, dé, twa. Zòt ka chwazi sa zòt lé. Wè, bab-la. Woy! Woy! Il est né le divin enfant. Chantons tous son avènement. Bon, kouté sa. An pa ka tann. Il est né le divin enfant. Hey! Il est né le divin enfant. Chantons tous son avènement. Bon, mé fò mwen biten kréyòl aprézan, paskè moun-la ka di an pa konprann ki la ka chanté fransé, biten. Kilès sa, kilès sa? Ah. Zòt ka sonjé? Mésyé, pa di ayen, mésyé, pa fè dézòd. Sé Lori ki ka rantré, sòti adan bòdé. I pati dépi jédi é i ka rantré jòdi sanmdi. Lori, ou pa ni rézon, paskè ou pa jenn gason. Nonm-la ni twa chimiz, ti kann-la ka ba'y anba tété. Lajénès ka tonbé mal, annou chanté Nwèl. Nwèl, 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 Nwèl. Nwèl, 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 annou chanté Nwèl. Nwèl, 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 Nwèl. Nwèl, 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 annou chanté Nwèl. Woy, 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 woy. Le 20 décembre, ne ratez surtout pas le chanté Noël de Kléla. De Kléla. Ola sa ka bay? Chauvel. Ola sa ka bay? Chauvel. Ki koté Chauvel? Lokal-la. Ki koté Chauvel? Lokal-la. Le chanté Noël de Kléla. Le chanté Noël de Kléla. Ola sa ka bay? Chauvel. Ola sa ka bay? Chauvel. Le chanté Noël de Kléla. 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 Ola sa ka bay? Chauvel. Ola sa ka bay? Chauvel. Ola sa ka bay? Chauvel. Ola Chauvel? Lokal-la. Alò, le 20, chanté Nwèl a zòt. Le 20, chanté Nwèl, en. Ében, envité tout popilasyon-la, zòt an dirèk. Donk, kòm chak lanné, en, dépi on sèten nonb de tan, dépi pratikman, dépi Kléla ka ègzisté, nou toujou ka fè on chanté Nwèl é i ka monté crescendo, sé enpé pratikman tout gwoup a pwodui chanté Nwèl a yo. Donk, tan nou sé le 20, i ka mennen pa mal de moun é nou ka pasé on sipè moman. É kèlkèfwa nou ka vwè jou ouvè. Donk sé le pli, non, mé an ka éséyé chak fwa ke i éséyé fin tibwen pi bonè, mé nou la jis jou ouvè. Bon, nou ka fè dé fast question, nou ka réponn vit, zò paré? Wè. OK, atansyon. Chak moun ka di nou on mo ki ka réprézanté klé-la ba'y. Zò paré? Klé-la. Mistik. Klé-la. Inisyatik. Klé-la. Koulè. Klé-la. Lanmou. Klé-la. Lanmou. Klé-la. Love. Klé-la. Filozofik. Klé-la, lézanfan. Amizman. Klé-la. Klé-la. Mizik. Mizik. Klé-la. Fratènité. Klé-la. Machin a brèk-la. Klé-la. Filozofik. OK. Ka ou pi enmen adan klé-la? Mizik-la. É vou? Klé-la, mwen enmen, mwen enmen klé-la, mwen enmen lanmou-la, klé-la. É vou? Lanmou-la ki ni la. É vou? Kòman blagè-la, machin mizikal, mizik-la. Way, way, way. É vou, lafanmi? Tout biten-la. Lanmou, tout biten mizik. É vou, lafanmi? Tout biten-la, klé-la, lanmou-la, mizik-la. É vou, é lézanfan, é vou? La musique aussi. La musique. É vou, lafanmi? Moi, j'aime klé-la. É vou? J'aime klé-la aussi. É vou? J'aime klé-la. Méyè souvni an klé-la jiska jòdla. Atansyon. Méyè souvni an mwen an klé-la, sé nou ni souvni. Prèmyé-la ka vin la, boum. Inoubliyab. Vwayaj an nou é Santiago de Cuba. Santiago de Cuba. É nou défilé. É nou rivé a 20 è, nou enstalé nou. É yo fè nou défilé a minui. É sa, sa té manifik. Lè nou konprann nou kay dòmi. Pa ni dòmi. Mwen vwè on bis rivé, i di nou monté adan, ay défilé, nou défilé a minui, nou fin défilé, donk té 2 è, 3 è di maten. Waw. OK. Et toi, ton meilleur souvenir de klé-la? Waw. An ka pansé sé prèmyé lanné an mwen, piske sé la tout biten koumansé osi. Ka ki koumansé? Di nou tout biten avan, mé la. Ben, lèkspéryans avèk klé-la, sé... Mé sé kwa? Fè nou dékouvè. Fò ni on moun ki sizé an kaz, i ka di, a bon, sé sa klé-la, mé an vé alé, sé sa pou pé nou vé sa. Mé sé on fanmi, sétadi ke ou ka rivé on koté, ou pa konnèt pon moun, épi an dé jou ou konnèt tout moun. Donk sa vé di ke yo ka aksèpté'w, yo ka fè konsi sé ou la dépi nanni nannan, é sa bèl, sé enpòtan osi. Donc, quand je suis arrivée, c'est ce que j'ai reçu. C'est ce que j'ai reçu et c'est ce que je retiens. É vou, lafanmi, méyè souvni an klé-la? Alò, mwen, an ni onlo souvni, mé yo tout méyè. Sa vé di ke... Mé on biten ki maké, on biten ou pé pa oubliyé menm. Sa vé di ke mwen, sa maké mwen, sé klé-la, nou ka fè dé sòti kiltirèl, nou ja vwayajé dé twa koté, nou fè Kiba. É kan nou alé Sénégal, é sé échanjé avè sé popilasyon lokal-la, an fèt. Sénégal. Échanjé mizikalman palan, nou échanjé adan... Sa bèl. Lé Mandeng avè, vwala, lé zètni, é sa té trè, trè anrichisan. É vou, lafanmi? An ka kwè ke sé dèt prèmyé fwa an antré an sèksyon mizisyen-la. Ka ou ka jwé? Kòn a lanbi osi. Ban mwen ki avè. Kòn! Dézyèm kòn. Dézyèm kòn. Pon, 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 pon. Pon, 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 pon. Pon, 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 pon. Pon, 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 pon. Oh, ni on kòn ki pa akòdé la. Ni on kòn ki ka détoné. Wè, ban mwen ankò kòn. Sé on kòn ki ka koumansé. Pon, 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 pon. Pon, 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 pon. Pon, pon. Wè, la sé myé. Bon, fo vwè on wodaj kannaval-la ka vin, mé bon, fo koumansé antréné, ba yo tan. Nou ka fè émisyon-an, Jean, nou ka fè émisyon-an karé, o karé menm. Ni kat kòn é dèmi isidan, anlè plato-la. Kat kòn é dèmi, o lézòt? Dèmi-la, sé mwen, paske an jan léjèman mélanjé avè on dòt enstriman ki ké vini apré. Mé an ni konkèz, konkèz, konkè. Donk, di sa byen, paske ou sav ke lè ou ka tann sa an télé-la, pou pa atansyon mo. Paske wè, lè ou tounen, ou tann on lòt biten, ou tann. Brèf, pétèt dé moun byen, rèba yo non-la. Rèba yo non-la, paske ou konnèt, yo ka di konkè é ni konkèz. Konkèz. Konkèz é konkè. Pa transfòmé mo a moun-la. Bon, trè byen. Mé paske fò nou mèt le point sur les i, les barres sur les t, paske nou ka palé dè konk. Wi, nou ka palé. Ni dòt moun ki ka kriyé on lòt non, pa non-la, mé sé konk bita moun-la, yo twomofòn, en, paske ni dé moun ka kriyé sa on jan, alò, bon, pa sa, bon, mé sé on konk, en. Bon. Annou chanté nou ankò. An ka santi, sé, en? Ni dé moun ka gadé nou dépi la Normandie, nou ka voyé fòs ba yo. An ka voyé on gwo fòs ba Spikey, big up, an ka voyé konèkté, tout sé moun-la ki konèkté, onlo lanmou ba zòt, paske yo ka gadé nou lemonn antyé, paske yo bizwen ti bwen, ka fè fwèt anba lè. Annou fè on ti biten cho ba yo. Sé vré. Mi cho véyè, mi cho véyè, lannuit dan sa chomyè. Prè di lanmou, prè di lanmou, an ka danse on gwo. Lè syèl briyé, lè syèl ciel brillait d'une vive lumière qui se mit à chanter : Je vois, je vois l'étoile du berger. Qui se mit à chanter : Je vois, je vois l'étoile du berger. Je vois, je vois. Je vois, je vois. Je vois, je vois, je vois l'étoile du berger. Je vois, je vois. Je vois, je vois. Je vois, je vois, je vois, je vois l'étoile du berger. Boudoum. Alò, sé moun-lan ki vé chanté Nwèl, nou ka ba zòt randévou lè 20 an lokal-la Chovel. Bon, alò, ka zòt ka fè ankò, ka zòt ni dè nouvo, ka zòt vin anonsé nou? Alò, dans un premier temps, nou ka fété lanné-lasa 25 lanné a Kléla. 25 lanné. 25 lanné a Kléla. É sé ké on lanné patikilié ban nou. Donk déja, dans un premier temps, sanmdi 30, nou ka fè on swaré. 30 novanm, 30 désanm. 30 novanm. Trè byen. Sanmdi. Sanmdi ka vin la. Sanmdi ka vin la, 30 novanm. Nou ka fè sa adan on gran sal an vélodwòm-la. É ou nou kay fè défilé 25 lanné kostim a Kléla. É sa, nou ké fè isi dé CD a Kléla. Sé Kléla ni twa CD, ni dé kè nou konnèt tibwen plis. Ola ou ka twouvé CD-la? Alò, CD-la, pou lenstan, ou ké twouvé'y an lokal-la. Épi, malérèzman, i té on koté ki, nou té ka palé talè-la dè koté brilé. Zanmi-la ki pèd mézon disk-la, lantré a lari Frébault, ou té ka twouvé CD-la la osi. Waw. Nou ka voyé on fòs ba'y dayè. Nou ka voyé on gwo fòs ba'y. Donk, nou ni kèlkè CD kanmenm ki brilé adan. Mé sa vé di kè tout lafimé-la, tout biten-la monté anwo la, donk sé pétèt plis chans ankò ki pòté ban nou. Vwala. Vwala. Donk, èskè jou a swaré-la, zòt ké ni CD an vant osi? Nou ké ni CD. T-shirt an vant? Nou ni t-shirt, sé pa on sousi. Sé on swaré ki enpòtan ban nou, paskè nou vlé kanmenm démaré, chak moun ka démaré mas-la d'une certaine façon. Nou, nou vlé réyini on maksimòm a moun a Kléla, épi pèmèt yo dè vrèman on swaré an fratènité. Kèsyon, kisa apèl Nina? Trè byen. Ni on moun ka voyé on gwo bizou ba'w si Facebook, ou wè, alé. Vwala. Ba nou non a'y. Ah! Èskè an pé bay non a'y? Sé Malika. Qui t'envoie un gros bisou, beaucoup de cœur. Ében, di li sa, Malika, bizou. Vwala. Ou wè, an ka swiv tout biten an menm tan. Donk, swaré-la, sé le 30. Le 30. Sétadi sanmdi ka vin? Sanmdi ka vin a vélodwòm-la. A pati dè kilè? A pati dè 19 è. Donk, tout moun a Kléla envité. É sé sirtou nou ké ni kèlkè envité èkstèryè. Lé zamitié a gwoup an nou, zanmi mas an nou, ké ni on sèten nonb dè moun ki ké la. É nou ka èspéré kè nou ké pasé on bon ti swa. Èskè zòt paré pou kannaval-la? Èvè 25 an la, nou koumansé antrènman pi bonè. Nou koumansé antrènman pi bonè, nou ka préparé on sèten nonb dè choz. É nou ké ni on son ki ké lou dè 25 an. Way, matirité a son-la. Alò, si nou ka pran twa apèl, 05 90 96 10 10. 05 90 96 10 10. Kriyé nou, hélé nou. Alò, èskè zòt a konplè, èskè zòt ka pran moun toujou? Nou pa... Sa sé on kèsyon yo pa djè ka pozé, sa. Non, sé on kèsyon nou pa pozé, donk. Non, mé pétèt ki ni dé moun ka gadé nou, ka di, ouais, mais j'ai envie d'aller, mais est-ce qu'il y aura de la place? Comment ça se passe? Alò, comment ça se passe, justement, pou rantré an Kléla? Alò, pou rantré an Kléla, sa trè senp. Ou ka vini, ou ka prézanté'w an Kléla, mé avan, fò ou ni on paren oubyen on marenn. Fò ou ni on paren ou on marenn. Alò, èspliké nou, sa vé di... Alò, fò ou ni on moun ki jan gwoup-la, sé sa? Sé on moun ki jan gwoup-la pou i akonpagné'w. Pou i akonpagné'w, pou i pèmèt vou entégré'w an gwoup-la, pou ou pa rètwouvé'w tousèl. Paskè sa Léna pa di talè-la, i di wi, i rantré, i twouvé onlo lanmou, i twouvé on sèten nonb dè choz. Mé sirtou, i té ni on paren ou on marenn ki akonpagné'y. É sa, sa enpòtan. É sé paren, marenn-la, konbyen fiyèl yo pé ni? Sa sé on bon kèsyon osi. Alò, ah wi. Pa kont, nou pa défini, mé otan dè fiyèl kè ou pé jéré. Atann, atann, pa, yo ké di, kè ou pé jéré. Ah, chikan ka mandé la. Alò, konbyen moun an mwen bizwen rantré, prézidan-la ka chanjé règ-la. Pa chanjé règ-la, lanné pwochèn. Ok, nou ka kouté'w. Donk, sé otan fiyèl kè ou pé jéré. Paskè sé sa ki... Wè, fò'w rèsponsab a fiyèl-la. Fò'w rèsponsab a fiyèl-la. Bon, sé vré kè sa pa toujou o top, mé le meilleur des choses pou on bon entégrasyon, fò'w ni on paren ki la dépi on sèten nonb dè tan, ki konnèt Kléla, é ki pé akonpagné'w. Alò, sé ki lé vagabonèz ? Non, lévé lé men. Atansyon, an ka di tout sékré, en. Lé vagabonèz. Mal plasé la. Délicieuse ka di mwen Chica fè an bizou o vagabonèz. Bon, alò, vwala. Wè, ni moun, alò, ka suiv nou dépi le Brésil. Way, way, way. Alò, a konbyen zòt yé an gwoup-la ? Bon. A jou dè kotizasyon. A jou dè kotizasyon, nou pa lwen 600. 600 pou lanné-lasa ? Wè, pou lanné-la, wi. Biten-la pati menm, wi. Biten-la kay dousman, mé kay sirman. Èskè zòt fè dé nouvo brèk ? Paskè zòt sav kè ki di Kléla di brèk, ki di brèk di machin a son, ki di machin a son di bagèt ka brak, brak, bagèt ka woulé. Èskè zòt ka travay dé nouvo son ? An di'w kè nou ké ni on son ki ni 25 an, ki lou dè 25 an. Donk travay-la ka koumansé. Alò, adan tout sézon kannaval-la, ki jou ki pi enpòtan ba zòt an Kléla ? Dé kèsyon bèl. Oh, koumansé miri la osi. Nou ni 25 an a miri osi, en. En ? Nou ni dé jou, non, déja prèmyé jou-la, le 1er janvier, sé on jou ki enpòtan. Sé jou a ouvèti, sé jou kè nou ka rankontré nou lè maten. Sa pa toujou évidan ba tout moun. Ni sa ka pran somèy, yo pa ni tan rivé an lokal-la. Ni sa ka rivé enpé ta, sa ki fè kè nou ka rètwouvé nou asé ta an lari-la, mé sé déja trè enpòtan jou-lasa. Nou ka démaré, vwala. Nou ka démaré. Nou ni twazyèm dimanch an nou, ou sé on jou patikilyé, ou lé mizisyen ka rètwouvé yo ansanm, é nou ka fè on biten kè nou ka kriyé sérémoni, mé an pa té menm anvi di sa, paskè ou ja konnèt, sé kon mo a talè-la, si ou wè yo ka mal konprann, mal itilizé. Mé alò, séla ki pa konprann li, vin vwè ka sa yé. Vwala, venez découvrir. Tout simplement. Konsa zòt ké konprann. Èskè sé té bon, prézidan ? Wi, wi, ekselan, wi, ekselan. Bon, alò, kèsyon-la an ka pozé'w la, la. Kijan gwoup Kléla i fè pou kréyé ? Alò, Kléla, ni 25 an. Kléla, sé té on bann zanmi ki té adan lé kwen, pa ni sékré, é yo té konsidéré kòm dé endézirab. Alò, yo pa té, ou sav ka rivé on moman ou lè ni twòp tèt enpòtan, twòp tèt fò, kè ni sa ki pa kay an sans-la, é yo ka préféré ay ayè é fè otrè choz. Donk, ki fè kè yo mèt yo ansanm, é fè yo kréyé Kléla. Kléla. É Lè Pwen vin dè ki gwoup ? Lè Pwen, alò, ou ka pozé mwen kèsyon si Lè Pwen, mwen ka sipozé kè Lè Pwen vin dè Dakiyo. Ok. Ou vwè, fò, sa té bèl, fò an travay sa pou kannaval-la, sa, fò pé sav dè sa, fè sa, ki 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 bay sa. Non, paskè ou sav té ni on pakèt gwoup apré, bon, té ni, bon, la pou m pa prézanté la, Massa Saint-Jean, té ni Atata Combo, té ni Arago Combo. Atata Combo, an ka voyé on gwo fòs ba zòt. Dènyèman, té ka palé avè on moniman Atata Combo ki té avè mwen, la nou ka palé. Sa vlé di ki moun an ka palé, en. L'homme qu'on appelle Mauso. Nou té ka palé la, ki tan, ou konnèt Sémélèk. Nou té ka palé, èvè, i té ka montré mwen dé foto. Paskè ou sav lè ou jenn, pétèt ou tann palé, i montré mwen dé foto Atata Combo, dé moun té ka jwé avè'y. Ében, sa bèl. É dè tou sa, i vin ni Akiyo. Akiyo. É Akiyo fè on gwo, gwo, gwo èksplozyon. Mé rivé on moman ou dé moun té ka swété pétèt fè otrè choz. É déja, yo fè Lè Pwen. É apré sa, ou sav, chak fwa kè i gonflé, i gonflé, i gonflé, ka rivé on moman ou ka anvi fè otrè choz, ou ka pati, ou ka ay fè otrè choz. Donk, alò, moun ka mété an avan pétèt lé ti pwoblèm kè yo ni, mé sé senpleman dé zòm ki anvi afirmé yo é ki pétèt pa rètwouvé yo adan la yo yé, donk yo ka ay fè otrè choz. Alò, nou ka raplé randévou-la, trè enpòtan, sanmdi 30 novanm, o Vélodrome, apati dè kèl è ? Apati dè 19 è o Vélodrome, nou ka envité tout moun a Kléla. É kèlkè zanmi pas an nou, pou nou pé pasé on moman, ouvè kannaval-la, ouvè on sèten nonb dè choz. Ki moun ki ni on biten a rajouté ? Ka rété nou 1 minit. Bon, an té vlé kanmenm rèmèsyé sé lé zansyen ki té prézidan, anfen, dé zansyen kè nou pa nonmen non a yo, dé zansyen prézidan a Kléla, ki fè kè Kléla jan i yé la aprézan. L'homme Fritz Duncan, José Nicolo, Willy Parfait, anfen, dé moun ki kanmenm travay si sa Kléla yé aprézan. Wi, mé sétadi kè Fritz Duncan, éfèktivman, té prèmyé poto, paskè Kléla démaré avè dé poto mitan. É sé Marc Kazako é Fritz Duncan. É sé rivé on moman, ankò on fwa, lè ou vwè ou ni dé lèspri fò, yo pa rivé antann yo, donk yo séparé yo, donk ni yonn ki pati, donk nou vin twouvé nou avè dé klé. Apré, ki fè ki vin ni Maskaklé. É apré, nou rèsté Chauvel, Maskaklé rèsté Chauvel on lanné, apré yo ay Rézil. Bon, alò, an ka envité zòt an dirèk, paskè jòdla la, bon, an té ni on sipriz ki, mé an ka envité zòt jis apré, pétèt simenn pwochèn, nou ké gadé ki tan, ki jou, pou zòt vini, paskè apati di 1é désanm jisko 15, 14 désanm, tou lé sèkèy adan Nway, an ka rèsèvwè tout sé gwoup-la, tout sé asosyasyon-la, dé fanmi, dé kolèg, dé moun ki pétèt on gwoup dè katyé pou chanté Nwèl isidan pandan 1 è. Alò, an ka envité zòt, ké chwazi jou a zòt, pou kè klé-la zòt vini, enstriman an men, paskè fò nou sonjé lé moun ki lajòl, ki pé pa déplasé yo. Fò nou sonjé lé moun ki lopital, ki pé pa déplasé yo. Fò nou sonjé lé moun ki adan lé EHPAD, lé granman, lé granpa ki ka gadé nou tou lé jou. Alò, lanmou ba zòt, fò nou sonjé lé moun ki pé pa déplasé yo osi. É lé moun ki an Frans, an fwadi la, ben, tout koté dan lèmonn ki ka gadé nou avè tibwen nostalji, pou nou pé ba yo 1 è dè plézi. Èskè zòt dakò pou vini, Klé? Wi, wi. Nou dakò si prensip-la, mé Chicanos, fò ou sav osi kè nou ni on ti gwoup chanté Nwèl. Nou ka jwé otan. Non, mé antouka, zòt ka vin jan zòt vé, ou pa oblijé vin avè tanbou a kannaval. Mé dépi sé klé-la ki la, ka chanté Nwèl bouch an nou. Wi ou non? Mé la, nou ka fè on biten pandan 1 è avè enstriman, ka fè jan zòt vé, pou nou pé ba popilasyon-la 1 è bonè. An ka vwè grandè a lokal, a studio-la. Bon, pou di mwen konbyen mizisyen mwen mennen yo. Ou ka mennen tou sa ou pou mennen, pa okipé, kon yo ka di a lé zansyen. Ou ka sonjé sa. Départ banquette, s'il vous plaît, avancez dans l'allée. Ni moun ki pé rantré an kò-la, mèt zòt doubout. É nou ka péyé menm pri-la. Wè sa. Wè sa. Yo ka péyé menm pri-la. Yo pa di, bon, kòm ou té doubout, ou ké péyé mwen chè. Péyé. Mé tou sa sé Lagwadloup, èskè sé vré? Wi. Alò, kon lé granman, lé granpa ka di, si y a pour un, y a pour 10. Nou ké konprann nou, nou ké bouré, nou ké gadé, mé nou ké ranpli sa. Sé chalè nou ka voyé monté ba piblik-la. Ében, pa ni pon pwoblèm. Ében, dakò, ében, nou ka rèmèsyé zòt ankò. É an ka tyenn ankò a rèmèsyé zòt pou tan-la kè zòt ban mwen la, adan émisyon-la, zòt pran fè, jistèman, Medi pasé, pou tout moun sav kè wi, ni on Gwadloupéyen, un jeune de Sainte-Anne, qui est vice-champion du monde de jiu-jitsu. Il vient de retourner au pays. Il a été vice-champion du monde et champion du monde par équipe à Abu Dhabi, é kè zòt tout dwèt konnèt li. Lanmou! Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w.